Совет Союзӗн паттӑрӗсен йышӗнче танкистсем е летчиксем ытларах пулнӑ. Ҫак тата ытти кӑсӑклӑ ыйтӑва шкул ачисем интернет уҫлӑхӗнче квиз-плиз интеллектуаллӑ ӑмӑртура хуравларӗҫ. Вӑл уҫӑ эфирсен марафонӗпе килӗшӳллӗн иртрӗ. Несмотря на то, что у нас режим изоляции, управление образования администрации города Чебоксары хочет, чтобы вы проводили время с пользой. Ҫапла шкул ачисем килте ларнӑ тапхӑрта вӑхӑта хаваслӑ та усӑллӑ ирттереҫҫӗ. Дистанци мелӗпе вӗреннисӗр пуҫне маттур та тӑрӑшуллисем малтанхи пекех пӗр-пӗрин хушшинче тупӑшаҫҫӗ. Акӑ Шупашкар хулинчи тӗрлӗ шкулсенчи 8-11-мӗш классенче вӗренекенсем квиз-плиз интеллектуаллӑ ӑмӑртӑва хутшӑнчӗҫ. 20 ушкӑн ӑс-тӑн ҫивӗчлӗхне тӗрӗслесе тавракурӑма анлӑлатма кӑмӑл тунӑ. Вӑйӑра хутшӑнма ачасене интернет ҫеҫ кирлӗ. Вылякансем хӑйсен шкул командипе онлайн-платформӑсенче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Квиз ҫичӗ раундран тӑрать. Ачасем тӗрлӗрен темӑсемпе ыйтусене хуравлаҫҫӗ. Ыйтӑвӗсем чӑн та тӗрлӗрен. Кунта шкул программине ҫеҫ пӗлни ҫителӗксӗр. Ҫӗнтерес е тивӗҫлӗ ӑмӑртас тесен Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин пуян историне, ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркисене, кино тата телевидени уйрӑмӗнчи тата ытти кӑсӑклӑ ыйтусене те тӗрӗс хурав памалла. На флаге какой страны нельзя увидеть полумесяц и звезду? А. Алжир. Б. Тунис. В. Азербайджан. Г. Саудовская Аравия. Ҫивӗч тупӑшура Шупашкарти 5-мӗш гимназире вӗренекенсем ҫӗнтерчӗҫ. Вӗсене хисеп хучӗпе тата ятарлӑ парнесемпе чыслӗҫ. Квиз-плиз интеллектуаллӑ ӑмӑртӑва уҫӑ эфирсен марафонӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Шӑпах ҫак марафон шкул ачисене килте ларнӑ тапхӑртах республикӑри паллӑ ҫынсемпе экран урлӑ тӗл пулма, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме, ӑс-хакӑл ҫивӗчлӗхне пуянлатма май парать. Унсӑр пуҫне паянтан 7-11-мӗш классенче вӗренекенсем валли «Профсреда» проекта пурнӑҫланма пуҫлӗ. Кунсеренех аслӑ шкулсенчи ӗҫченсем шкул ачисемпе тӗл пулӗҫ, вӗсене кирлӗ канашсене парӗҫ, пулас профессие суйлама пулӑшӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юлия Важенина, Юрий Марков.